Naaiv maaih buo biei nyungc ga'naaiv, biaa nyungc. Hnangv nor liuz yie daaih yie aengx ขอพี่น้องชาวลาวทุกคนเด้อ ช่วยวันดี Subscribe มา YouTube ให้วันดีเด้อ ขอขอบใจพี่น้องทุกๆคน O, tov mbuo muoz-doic buatc yie tengx yie subscribe deix nyei YouTube oc. Laengz zingh oc muoz-doic ziex dauh. Muoz-doic gorx-youz aac, buatc yie tov mbuo tengx yie sung deix mbu'ndoqc nyei lo haaix bun yie oc. Tengx yie subscribe deix YouTube oc. Laengz zingh oc. Taux hitv njuov yaac gaengh duqv nyanc, gaengh duqv lanz njuov. Zouv daaih naaiv lai, zorqv meih an jienv. Yie zorqv funx, zorqv funx saauv ndaangc, zorqv funx an jienv ciouv dangh liuz, funx lamh deix ndaangc ndaang liuz, doz nzengc njiec mingh ciouv lorqc. Huotv naaic bungx jienv yaac, mv bungx yaac zueiz, bungx jienv yaac huotv orqc. Hnangv mbuo naaiv mbuo yaac oix zoux deix baav deix YouTube lo haaix, gorngv waac daaih mienh muangx mv haiz, bungx jienv ninh mbuo daaih. Hnangv nzunc nyei doz nzengc aqv, doz nzengc njang normh, hingv doz nzoih nzengc. O, funx lauz loh. Funx lauz liuz, doz orv aqv. Doz orv njiec mingh liuz nor, hatv aqv. O, nzangc loh. O, naaiv lauz loh. Zoux faix deix. Haih, muoz-doic mbuo haaix dauh haih zorqv duqv lai gauh kuv gauh yaauc deix nor cien daaih mbuox maah. Zuqc tengx njaaux mbuo. Mv zeiz nor yie daaih mv haih zoux mv kuv yie. Yie daaih hnangv nor hnangv souv hnangv orqc, mv haih zoux mv kuv aqv. Deix jauv, jienv fungx ชูรส. Yie nor, yie nyiemc น้ำปลา nyei mienh orqc, yie nyiemc น้ำปลา, น้ำปลา น้ำซีอิ๊ว aqv. Yie nor yie zorqv deix น้ำปลา น้ำซีอิ๊ว aengx dox jienv nor, zoqc maaih ninh mueiz kuv nyei. Maaih deix yaac se maiv oix nor, yaac mv gaengh an aqv. Opv dangh, opv dangh liuz, deix naaiv, yie gaeqv deix wuov youz korqv huv, liuz laah, ih zanc mv maaih siang liuz laah, loz-loz laah, yie zorqv daaih nyatv jienv hnangv nor zoux oc. Mv deix naaiv dangh zorqv wuom an jienv liuz maaih daaih bungx njiec mv bei lorqc. Zorqv daaih mv baac, yie bueix yie hnaangx fai mv duqv oc. Ih ndorm maah, zorqv lai kuv daaih nor, maaih torng nor daaih haiz nyanc yienv yaac oix nyanc yienv, nyanc yienv oix zuqc nyanc yienv oc. Yietc hnoi buo donx. Hmuangx nyanc yaac nyanc duqv, yietc hnoi yietc donx yaac nyanc duqv, yietc hnoi i yaac nyanc duqv. Yiem mbuo oix haaix zanc hnyouv sie daaih haaix zanc nyanc aqv. Maiv gong. Nzunc yie nzunc naaiv liuz nor, jangx yie zorqv daaih jiex naaiv liuz, dangh yie zorqv wuom zouv opv dangh oc. Opv dangh liuz mangc gaax. Zorqv saauc jangx bun. Zoux nyanc zoux hopv, mbienv nyanc mbienv hopv. Naaiv mbuo daaih mienh zoqc lai-hnaangx naaiv nor, dangh haaix zouv yaac kuv, haaix zouv daaih haaix kuv dingc lorqc. Yie an jienv mv bei lorqc. Jangx gorngv an liuz wuom daaih an lorqc mv zeiz, an jienv liuz, opv dangh liuz mbuo daaih dou wuonx jienv liuz, wuonx jienv mingh zuqc hnangv daaih nyanc aqv. Maiv jiex maiv fun-ziu oc. Nyanc duqv fun-ziu daaih haiz oix an deix nor, zorqv i norm wuov ziangh fun-ziu daaih gaatv daaih an jienv oc. Mbiaatc mbiaatc nor maaih mueiz dingc loh. Jienv dangh liuz mbuo zorqv wuom an jienv liuz, meih zoux dieh nyuoz oc. Auv gorngv heuc zorqv nyungc orv naaiv daaih, ziouc mbuo wuonh daaih zoux orv-torngv sui, orv-torngv sui oc. Ga'sie ninh mbuo wuonh aqv, zoux orv-torngv sui fai zorqv wuonh juoqc daaih liuz aeqv, gaatv gaatv daaih liuz aeqv, zorqv ga'naaiv nzauv lorz haaix ga'naaiv nyormh jienv opv jienv yietc muonz. Ih muonz liuz dorh daaih zinh daaih nor, ninh orv-ndopv naaic benx orv-faauv nzengc. Gaatv daaih nyanc, maaih deix junc jaic orv-ndopv, orv-faauv, orv-nziu, orv-junc zorpc nzoih nzengc, kuv dingc lorqc. Qorpc qorpc nyei oc. Mbuo mingh laangh laangh haaix nor buatc janx zoux daaih dungx mv deix orv aqv. Kuv jiex dungx mv deix aqv. Dangh yie ih hnoi yie zoux mangc gaax. Hnangv nor. Lauz nor. An wuom aqv loh. Ok. An jienv wuom liuz, yie maaih gorngv yie zouv janx nyei lai nor. Naaiv สำคัญ naaiv, lorqc wuov, ninh mbuo heuc nyei gaax bei, daaih ganh janx heuc hnangv orqc, สำคัญ. Mv deix naaiv mbuo nziuc nziuc nor mbiaatc nziemh nziem nyei oc. An div dien an jienv bun maaih mueiz aqv. An jienv deix la'dorngv, mv zeiz la'dorngv lorqc, sa'kaan. Sa'kaan caux jienv wuov heuc haaix nyungc ga'naaiv, lorz benv haaix dauh jaax goiv ninh gorngv aac, heuc nyei ga'naaiv oc. Liuz aeqv, gorngv oix nor yie zorqv deix naaiv ma'ken oc, janx waac heuc ma'ken wuov. Ma'ken naaiv mbuo daaih yie zorqv ndaang dioux, se koi zuqc ndaang diex. Zorqv daaih nyau daaih an jienv sic jauv, an jienv sic jauv oc. An jienv sic jauv fai an jienv ziepc mbuoqc diqv dien wuov mbuo mborqv. Mv maaih loh, lamh nzengc loh deix. Sa'kaan naaiv, maaih nyungc ninh heuc daaih ga'naaiv laengz Janx-Kaeqv waac, daaih duqv wuov nyungc mbuox, maaih i nyungc mbuox lorqc. Zien naaiv daaih lueic mv mborqv nor, daaih nyopv deix mbuoqc naaiv daaih dien naaiv oc. Daaih hiaamx jienv naaiv. Naaiv ninh mbuo nyanc zuqc nor haiz ndie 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 nor oc nyungc naaiv. Kuv dingc loh gengh se mingh maaiz fanh ziuh, dongh fanh ziuh daaih zorpc jienv ziuh dorn la'haaix wuov daaih, zong daaih guotv hnaangx naaiv se gaax. Mv guoqv laeh yaac haiz oix guoqv, guoqv camv laeh mbiaapc dingc loc gengh se dien mv duqv. Mingh caux Janx-Lauv nyanc Janx-Lauv nyei lai hnaangx naaic daaih, mouz nyungc lai daaih an deix ga'naaiv nzengc kuv naaic oc. Maaih mienh nyanc duqv, maaih mienh nyanc mv duqv nor oc. Muoz-doic, haiz mienh gorngv hnangv nor nyei baac hiuv, gorngv ninh mbuo maaih baengc fai mv maaih baengc nyei mienh wuov. Ok, mv nzunc yie gorngv auv nyanc duqv nor, mbuo gorngv zouv fanh ziuh torng. Naaiv an duqv fanh ziuh aqv. An duqv fanh ziuh liuz, mbuo gorngv wuov zouv sung torng. Zouv sung torng. Hopv. Ok, mv nzunc naaiv ziangx zinh nqaaix liuz, manc-manc zuov jienv dangh se gaax torng kuv ndongc haaix fai mv kuv, mv kuv aengx jaa deix, aengx jaa deix naaiv jai nyei ga'naaiv naaiv oc, naaiv jien mbuo naaiv, guaix an diqv dien, nyanc gauh gueix nyanc mv an haiz, haiz mv kuv wuov. Nzunc naaiv nzoih nzengc, dingc nyungc yaac zeiz. Jienv aqv, ih ndorm se horh nyanc duqv buo yietv hnaangx loh, ih ndorm la'haaix mv nyanc hnaangx camv aqv, mv haih zoux mv duqv lai hnaangx. Kungx zin orv lo haaix ga'naaiv nqaai hnangv, mv maaih torng nyanc mv duqv hnaangx camv. Maaih torng nor nyanc hnaangx camv oc. Gorngv waac camv bungx jienv ganh loh. Zueiz zingh biauv loh nzunc. Ok, laengz zingh gorn jiex deix nyei baan. Bye bye oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh, bun mbuo maaih fing maaih sokv, gorngv yiem njiec a'hneiv nyei, ih hnyangx 2026 naaiv hnyangx, bun mbuo dauh dauh zorc zinh zorc nyaanh ziouc zoux haaix nyungc yaac duqv haaix nyungc oc. Laengz zingh bun mbuo muoz-doic ziex dauh njien-youh baengh orn, hmuangx doic dauh dauh horpc fiem horpc eix, tengx die tengx maa, hnamv die hnamv maa, die maa hnamv fu'jueiv, hnamv guaav fun guaav faqv, guaav fun guaav faqv aengx daaih nqaang hnamv ong hnamv gux oc. Ih zanc norm nzaangc naaiv subscribe nzaangc oc. Yie gu'nyuoz phone maaih nyei oc. Tov mbuo tengx yie subscribe bie oc. Laengz zingh oc. Jiex daaih yie aengx laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic gorx-youz, gorngv mbuo buatc yie siang YouTube, gorngv benx mangc mv benx mangc yaac tov mbuo ganh yie aengx sung norm mbu'ndoqc nyei bun yie oc. Yie laengz zingh camv jiex bun mbuo muoz-doic ziex dauh zuqc domh nzoih baengh.